El agua de lluvia está totalmente exenta de cal, por ello se requiere una cantidad mucho menor de detergente y evitamos el uso de descalcificadores. La lavadora es uno de los consumos de agua más importantes del hogar. Así, una familia de 4 personas ahorra cada año solo con la lavadora más de 20.000 litros de agua potable.